Hamren pen Diphu kacheleng atovarpi vak-et aphi ta PWD department pen thangnat asai kedengpon kavedet ajok rat atum kaningri. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency kaparlo Kheroni pen Jengkha dak Chengbong Langsibu arong along PWD atovarpi angbong chitim along amat phere meme aholik dokok. Labangso atovarpi along amat kaphere meme aholik dokok aphi ta PWD department pen thangnat asai kedengponji aphan kengkam chejorponpelang. Lapen ketheklongle asonsi cheplang thurong. Pangbar dam meme, kedamtang arni ta Assam arlo Guwahati rongsopi along tame lason thakthak tovarpi along amat holik kedokok ajok monit apran damnanglo. Tangte non labangso Nijang Karbi Anglong Kheroni pen Jengkha kacheleng atovar along tame lapuson akesung dokok pulo tangte PWD department atum adai chen haiji ma? Labangso atovar kaheno mate kaphere meme aholik kedo lake non malom kalilo. Tangte la-an ajak dingklui aphi ta PWD department pen sai kedengpon avedet ke kopi apot? Mate kithi apham tong ketot binong lo ma? Kali pulote labangso PWD atovarpi prapjin pen kepamesen asai keklemponji aphan hadak kedo arat atum pen chonghong pronglo. Lapen labangso atovarpi lake Karbi Anglong Autonomous Council, CEM, MP, MLA atum pusitame labangso atovarpi si helat bomlo. Seta amek selokjok asonsi chekrong thip pusi haladak arat atum pen ningjepon. Labangso atovar ke lake Phelangpi mate Kheroni pusi pulo, Karbi pen ke Kheroni pen Jengkha kacheleng atovar. Labangso atovar along lake akhelo ke kalilo, Kheroni pen ke kilometer 2 ke 3 si dolo. Lapen laso atovar same alanglitum ta helat pulo, theklong tahai po. Arideng pulo lake nohok ke chiklo, achiklo ta sose dobon, chiklo jon 4 jon 5 bak dopo. Lapen tebok terai sitame school do, school kedamlo kevang asomar atum ta do. Bus ta lata si kachelenglo, gari motor sangti keroi pen chenglo, pirthe dak si labangso atovar si kachelenglo. Sitame non pone tame atovar abang ke khurun vang. Nangtum ta mo theklong tahai po. Lapen adung ta school ta humni do, government school do, lapen dak Little Flower labangso school ta do. Lapen non kevangji lang labangso mo chiklo mate tarik 21 mate niphai 21 abang ke ladak itum kadokave ta chini hurlo. Karbi Anglong Thethe Bibi labangso zonal festival pusitame dak dopo. Lasi labangso aphrang aphrang jongsi patangdet pute labang pute mesenpo he. Athe itum motor gari kevang kadokave atum adopikji, kachingkoi ta dokok tahai. Lasi labangso kachingkoi kavedetji aphan sitame prapjin pen labangso atovar abang non pini penap angbong labang ke emergency lo. Lasi labangso atovar kaselamdetji aphan si choningrilo. Labangso a PWD along mate Chief Engineer alangli Biswajit Sum Bhattacharjee alangli sitame labangso angdeng abang mate kaselamji angdeng abang kepaprapji aphan si alangliphan sitame choningrilo. Athe lake tovarpi pinak kadokave lasi pirthe amonit lasi kachelat pinak apotsi alangtum aphan sitame choningri thule thotlo. Athe non kevangji 21 festival ta dodappo, lasi labangso aphrang aphrang jongsi undet pulote labang pute mesenpo. Lapen labangso PWD department lapen council ahin pen sai dengdedet pulote nelitum kopilo rat pen pini pachini ma? Lake sai dengdedet pulote alanglitum si adai en nangkokpo neli puji abang ke. Athe labangso atovar ke lake kachingkoi lapuson sitame dak dovekpo lake, theklor alamlo. Tovar angbong masi khurun vanglo lake. Gari motor masi chelat nolo lake. Lasi labangso abang ke nangtum prapjin pen nangtum aphan sitame choningrilo. Lapen alanglitum si kadokave atum sitame lasi chelatlo, arleng kethe kethe keding, EM pen chenglok, MAC pen chenglok, ladak Kopili along sitame ke Pawan Kumar alangli homosti lo. Lake alangtum si lake khelatvek, lake theklongveklo lake. Ladak ke non hadak pen kalilo, chiklo jon 4 jon 5 si dolo. Labangso atovar lake kheno, lasi alangtum theklong tahai po. Lapen labangso atovar sitame alangli akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame lake laso atovar si kahelatlo lake. Alangtum thekponlongpo, parni si alangtum kedamlang lake thekponlongpo alangtum sitame.